Émilie avait grandi dans l'appartement exigu du Marais. Un labyrinthe de livres jaunis et de robes fanées que sa mère, Claire, avait laissé derrière elle comme des reliques sacrées. Claire était morte quand Émilie n'avait que 8 ans. Emportée par un cancer qui avait rongé son corps avec la même férocité que les regrets de son mari. Antoine, qui s'était volatilisé une nuit d'hiver, fuyant la maladie comme on fuit un incendie. Il est parti chercher du travail à Lyon, avait menti la grand-mère d'Émilie. Une vieille bretonne nommée Margot, aux mains calleuses de lavandière et au cœur blindé par des années de solitude. Mais Émilie savait, au fond d'elle, que son père avait fui l'amour qu'il n'avait jamais su nommer, laissant derrière lui une fillette orpheline de père et bientôt de mère. Les restes de Claire étaient tout ce qu'Émilie possédait, un collier de perles usées qu'elle portait contre sa peau comme un talisman. Des lettres inachevées cachées dans un tiroir, où sa mère confessait ses doutes sur l'amour hétéronormé qui l'avait enchaîné. J'ai aimé les femmes. Dans mes rêves, avait écrit Claire un jour, d'une plume tremblante. Et ces mots avaient hanté Émilie comme un appel. Grandir avec ces fragments. C'était comme assembler un puzzle brisé. Émilie apprit à coudre des robes vintage dans l'atelier de sa grand-mère. À errer le long de la Seine en imaginant sa mère danser au Moulin Rouge. Et à taire ses propres tourments. À l'école, elle était la fille discrète. Celle qui dessinait des portraits de femmes enlacées dans ses cahiers. Tandis que les garçons la regardaient avec une curiosité maladroite. Mais la nuit, seule dans son lit étroit, elle sentait une chaleur interdite monter en elle. Un désir pour les courbes douces de ses camarades. Un feu que ni les prières de Margot ni les sermons catholiques du quartier ne pouvaient éteindre. C'est à l'université Sorbonne, au milieu des amphithéâtres chargés d'histoire, qu'Émilie rencontra Léa. Léa avait 23 ans. Une bretonne comme Margot mais aux cheveux roux flamboyants et aux yeux bleus qui perçaient les âmes comme des lames de lumière. Elle étudiait la littérature, déclamant Baudelaire avec une passion qui faisait rougir les joues pâles des professeurs. Française jusqu'au bout des ongles. Léa venait de Rennes, où les embruns de l'Atlantique avaient forgé son esprit rebelle. Elles se croisèrent lors d'un séminaire sur les identités queer dans la prose française du XIXe siècle. Et ce fut comme si les mots de Colette prenaient vie, un regard volé. Un rire partagé sur l'hypocrisie des amours hétérosexuelles décrites par Proust. Tu sais, les hommes écrivent sur l'amour comme s'ils l'inventaient. Mais nous, les femmes, nous le vivons en silence, avait dit Léa. Et Émilie avait senti son cœur s'emballer. Un battement qui faisait écho à celui de sa mère. Leur première nuit ensemble fut un ouragan dans un studio minuscule près de Bastille. La pluie martelait les vitres. Et Léa, nue sous les draps froissés, traça du bout des doigts les cicatrices invisibles d'Émilie. Raconte-moi ta mère, murmura-t-elle. Et pour la première fois, Émilie parla, des robes cousues à la main. Des soirées où Claire chantait des airs de Piaf en cuisinant des crêpes. Et de l'absence d'Antoine. Ce vide béant qui avait avalé leur famille. Léa l'écouta, les larmes aux yeux. Et quand leurs corps se mêlèrent enfin, ce fut une révélation, un amour pur. Sans les chaînes que la société imposait aux femmes comme elle. Mais au matin, la réalité frappa, Margot, avec son chapelet et ses jugements pieux, appela Émilie pour lui rappeler la messe du dimanche. Ne tarde pas, ma petite. Le bon Dieu n'aime pas les retards. Émilie raccrocha, le cœur serré, sachant que son secret grandissait comme une tempête prête à éclater. Les mois suivants furent un tourbillon de joie volée et de peur tapie.
Émilie et Léa se promenaient main dans la main le long des quais, ignorant les regards obliques des passants. Mais dans l'intimité de leur bulle, elles construisaient un monde à elles, des dîners aux chandelles avec du vin de Bordeaux volé à la cave de Margot. Des nuits à lire des poèmes lesbiens sous la couette. Léa, avec son rire contagieux, apprit à Émilie à danser le tango argentin dans les parcs déserts, leurs hanches se frôlant comme une promesse. Nous sommes des rebelles. Toi et moi, disait Léa. Et Émilie y croyait. Jusqu'à ce que les ombres du passé ressurgissent. Un soir, en fouillant dans les affaires de Claire, Émilie trouva une photo jaunie, sa mère. Jeune. Enlacée avec une femme aux cheveux courts. Dans un café de Saint-Germain-des-Prés. Le dos de la photo portait une inscription, à ma Juliette. Pour toujours. Le monde d'Émilie bascula. Sa mère avait aimé les femmes. Était-ce pour cela qu'Antoine était parti? Fuyant un amour qu'il ne comprenait pas. Cette découverte alluma en elle une flamme de colère et de libération. Elle confia tout à Léa, qui pleura avec elle. Leurs corps enlacés dans un lit imprégné d'odeur de lavande. Ton coming out. C'est aussi le sien? Murmura Léa. Et Émilie décida, il était temps de affronter le fantôme. Grâce à une vieille adresse trouvée dans les papiers de Claire, elle remonta la piste d'Antoine. Il vivait désormais à Marseille. Portuaire buriné par le sel et le soleil. Marié à une femme nommée Sophie. Avec 2 enfants adolescents. Émilie acheta un billet de train. Le cœur battant la chamade. Laissant Léa à Paris avec une promesse, je reviens. Et nous serons libres. Le voyage fut une descente aux enfers personnels, les champs de tournesol défilant par la fenêtre lui rappelaient les promenades avec Claire. Les tunnels sombres. L'absence de son père. À Marseille. Sous le Mistral qui fouettait les rues. Émilie trouva la maison d'Antoine. Une villa modeste surplombant la mer. Elle frappa à la porte. Les jambes tremblantes. Et quand il ouvrit, ses propres yeux verts s'écarquillèrent de stupeur. Émilie. Ma fille. Sa voix était rauque. Chargée de 20 ans de regrets non dits. Sophie. Une femme aux cheveux grisonnants et au sourire doux. Les invita à entrer. Mais l'air était lourd de silence. Ils s'assirent dans le salon. Face à la Méditerranée turquoise. Et Émilie lâcha les mots comme des pierres, j'ai grandi avec les restes de maman. Ses robes. Ses lettres. Son amour pour les femmes que tu as fuies. Antoine blêmit. Ses mains des mains de marin calleuse serrant un verre de pastis. Je ne savais pas. J'étais jeune. Perdu. Ton grand-père me battait. Et Claire. Elle changeait. Elle parlait de rêves que je ne comprenais pas. Les larmes coulèrent. Et pour la première fois, Émilie vit l'homme derrière le monstre, un père brisé par sa propre éducation rigide. Catholique et machiste. Qui avait fui plutôt que de guérir. Mais la colère d'Émilie ne s'apaisa pas si facilement. Et moi? J'ai pleuré des nuits entières pour toi. Et maintenant? Je t'annonce que j'aime une femme. Léa. Et toi? Qu'as-tu à dire? Sophie intervint. Posant une main sur l'épaule d'Émilie, laisse-le parler. Ma chérie. L'amour n'est pas une malédiction. Antoine. La voix brisée. Confessa, il avait appris pour Juliette. L'amante de Claire. Par une lettre trouvée par hasard.
Jaloux. Terrifié par les murmures de la société française des années 90 encore imprégnée de tabous sur l'homosexualité. Il avait fui. Emportant sa honte comme un boulet. J'ai gâché nos vies. Mais toi, ma fille, tu es courageuse. Si tu aimes cette Léa, alors vis-le. C'est ce que ta mère aurait voulu. Les mots d'Émilie se déversèrent alors, les nuits solitaires. Les doutes sur son orientation. Le poids des restes maternels qui l'avaient guidée vers la vérité. Antoine pleura. Et dans ce salon baigné de lumière provençale, un pont fragile se tendit entre eux. De retour à Paris, Émilie retrouva Léa sur le pont des Arts, où les cadenas d'amour scintillaient comme des étoiles tombées. Elles s'embrassèrent sous la tour Eiffel illuminée. Et Émilie raconta tout, la confrontation, les aveux, la réconciliation naissante. Mais le drama ne s'arrêta pas là. Margot, informée par un appel impulsif d'Émilie, explosa au téléphone: c'est un péché. Ta mère était une sainte. Pas une dépravée. La grand-mère, ancrée dans ses racines bretonnes conservatrices, menaça de la renier. Émilie, le cœur déchiré, invita Léa à dîner chez Margot, transformant le repas en champ de bataille verbale. Les crêpes refroidissaient sur la table tandis que Margot récitait des psaumes, les yeux rougis par la peur de perdre sa petite fille. J'ai élevé Émilie avec amour. Pas avec des mensonges. L'amour, c'est entre hommes et femmes. Comme Dieu l'a voulu. Léa, avec sa fougue celtique, riposta: l'amour est amour. Madame, en France, nous avons lutté pour le mariage pour tous. Pour que des âmes comme la vôtre apprennent à voir au-delà des dogmes. Les mots fusèrent comme des éclairs, Margot invoqua les fantômes de Claire. Une femme droite qui a souffert pour nous. Et Émilie, au bord des larmes, révéla la photo de Juliette. Le silence tomba comme un voile. Margot, les mains tremblantes sur son chapelet, murmura: Claire, ma fille. Pour la première fois, la grand-mère craqua, avouant qu'elle avait soupçonné l'amour secret de sa fille. Mais l'avait eu pour protéger la famille. J'ai eu peur. Comme ton père. Mais toi, Émilie, tu es plus forte. Si cet amour te rend heureuse, alors j'apprendrai. La réconciliation avec Margot fut lente, ponctuée de thés silencieux et de promenades dans le jardin des plantes, où les fleurs printanières symbolisaient un renouveau fragile. Pendant ce temps, la relation d'Émilie et Léa s'approfondissait dans un tourbillon romantique, un week-end à Deauville, où elles marchèrent pieds nus sur la plage, laissant les vagues emporter leurs doutes. Des soirées dans des bars lesbiens de Le Marais, où la musique de Édith Piaf les enveloppait comme une caresse. Mais le vrai drama surgit quand Antoine, rongé par la culpabilité, annonça sa venue à Paris pour une seconde chance. Il arriva par le TGV, les épaules voûtées, portant un bouquet de lys, les fleurs préférées de Claire. Le dîner familial, dans l'appartement du Marais, fut un volcan prêt à entrer en éruption. Autour de la table, sous le portrait fané de Claire, se tenaient Émilie, Léa, Margot et Antoine. Les couverts tintèrent nerveusement tandis qu'Émilie, la voix ferme, posa la question fatidique: pourquoi es-tu parti? Papa.
Et pourquoi reviens-tu maintenant? Antoine. Les yeux baissés sur son assiette de coque au vin. Confessa tout, sa jeunesse étouffée par un père alcoolique à Marseille. Son mariage précipité avec Claire par peur de la solitude. Et la découverte de l'amour de Claire pour Juliette. Qui l'avait brisé. J'ai fui parce que j'étais un lâche. La France des années 80 murmurait encore que l'homosexualité était une maladie. Un scandale. J'ai préféré l'oubli. Léa. Serrant la main d'Émilie sous la table. Ajouta d'une voix douce mais incisive, et maintenant. Acceptez-vous qui nous sommes. Margot. Surprise de sa propre audace. Intervint, nous avons tous nos secrets. J'ai fermé les yeux sur Claire pour sauver les apparences. Mais regarde ce que ça a coûté. Antoine. Les larmes coulant librement. Tendit une lettre à Émilie, une confession écrite. Où il s'excusait pour chaque anniversaire manqué. Chaque Noël solitaire. Je veux être ton père. Si tu me laisses une chance. Et pour Léa. Je suis fière de ta force. Ma fille. Le moment culmina quand Émilie, submergée d'émotion, se leva et l'enlaça, un geste simple qui brisa les digues. Margot pleura en silence. Et Léa, les yeux brillants, leva son verre, à Claire, qui nous a tous guidés depuis l'au-delà. Mais la vie, cruelle dans sa beauté, réservait encore des épreuves. Quelques semaines plus tard, Léa apprit qu'elle était enceinte non pas d'Émilie, mais d'une aventure passée avec un ex. Un marin rencontré à Brest lors d'un festival de musique. La nouvelle frappa comme un coup de tonnerre, Léa. Terrifiée par l'idée d'une maternité solitaire. Confia à Émilie dans un café bondé de Belleville. Je ne sais pas si je peux le garder. Et toi? Seras-tu là? Émilie. Le cœur en miettes. Sentit les restes de sa mère la hanter, Claire avait porté la maladie seule. Refusant d'accabler les autres. Nous affronterons ça ensemble. Promit elle. Mais intérieurement. La jalousie et la peur la rongeaient. Était-ce la fin de leur idylle lesbienne? Ou un nouveau chapitre? Les nuits suivantes furent des batailles intimes, Émilie. Blottie contre le ventre encore plat de Léa. Murmurait des peurs ancestrales. Ma mère est morte en me protégeant de la douleur. Et si je ne suis pas assez forte? Léa. Les hormones en folie. Alternaient entre rires hystériques et crises de larmes. Évoquant son enfance chaotique en Bretagne. Où sa mère célibataire avait lutté contre les préjugés ruraux. Elles consultèrent un thérapeute queer à Paris. Un homme trans au conseil sage. Qui les guida vers une décision, garder l'enfant. L'élever comme un symbole d'amour fluide. Au-delà des genres. Antoine. Apprenant la nouvelle par un appel larmoyant. Offrit son soutien, je viendrai à Paris. Nous serons une famille. Même bancale. Margot. Adoucie par les mois passés. Tricota un petit bonnet breton pour le bébé. Marmonnant des prières païennes héritées de ses ancêtres celtes. La grossesse de Léa transforma leur amour en une danse délicate. Émilie accompagnait les échographies. Main dans la main. Écoutant le cœur du bébé battre comme un tambour de victoire. Elles repeignirent l'appartement en ton pastel. Accrochant des photos de Claire et Juliette côte à côte. Un hôtel à l'amour caché. Mais le drama familial ressurgit quand les demi-frères d'Émilie. Des adolescents marseillais nommés Lucas et Théo. Apprirent la vérité lors d'une visite surprise. Lucas.
16 ans. Aux cheveux en bataille et au tempérament fougueux. Ricana, une lesbienne avec une mère célibataire. C'est quoi ce cirque? Théo. Plus jeune et sensible. Pleura dans les jupes de Sophie. Antoine. Furieux. Les gronda. Mais Émilie. Avec la sagesse forgée par ses restes maternels. S'agenouilla devant eux, l'amour n'est pas un cirque. C'est un océan. Et vous en faites partie. Les garçons. Touchés par sa vulnérabilité. Posèrent des questions timides sur Claire. Sur l'absence de leur père commun. Émilie raconta des histoires, les crêpes brûlées de leur grand-mère. Les danses folles de leur mère sous la lune parisienne. Léa. Le ventre rond. Chanta une berceuse bretonne. Et lentement. Les préjugés fondirent comme neige au soleil. La famille s'agrandit. Improbable et belle. Un mélange de sel marseillais et de brume bretonne. Unis par le fil ténu de l'acceptation. Au printemps suivant. Alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient. Léa accoucha d'une fille. Prénommée Clémence en hommage à Claire. La naissance fut un chaos joyeux, Émilie trébucha dans les couloirs de la maternité. Antoine arriva en retard avec un bouquet fané. Margot murmura des incantations celtiques pour chasser les mauvais esprits. Dans la chambre baignée de lumière. Léa. Épuisée mais rayonnante. Posa le bébé dans les bras d'Émilie. Elle est à nous. Dit-elle. Et Émilie. Les larmes coulant. Sentit l'âme de sa mère l'envelopper un cercle complet. Des restes transformés en legs vivants. Les années passèrent comme un fleuve serein. Mais parsemé de remous. Émilie et Léa se marièrent lors d'une cérémonie intime à la mairie du 4e arrondissement. Entourés de leur tribu recomposée, Antoine. Vieilli mais serein. Dansant maladroitement avec Margot. Qui avait troqué son chapelet pour un collier de perles comme celui de Claire. Clémence grandit entre Paris et la mer. Apprenant le français parisien et les chants bretons. Élevée dans un amour sans frontières. Émilie écrivit un livre. Les restes d'amour. Un témoignage sur le coming out. La famille brisée et recollée. Qui devint un best-seller dans les librairies queer de France. Un soir d'été. Sur la terrasse d'un café à Montmartre, la même où tout avait commencé. Émilie et Léa regardèrent Clémence jouer avec ses oncles. Le soleil couchant peignant le Sacré-Cœur en or. J'ai affronté le passé pour embrasser l'avenir. Murmura Émilie. Et Léa. La tête sur son épaule. Répondit, et nous l'avons fait ensemble. Ta mère serait fière. Dans le vent doux de Paris. Émilie sentit un écho, le rire de Claire. Libre enfin.